Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto no skangther wo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo emergency khe ye bo aini channel dei khe yo sakhouh ye nrao joto no sirimchumo khe bo se. Boro wo brouh nuh ye tong ou nrao display wo. Khe boro wo nuh ye tongnai bini mmung khe Walingo Reang hing yag ou, akhe bung tongmo khe ba le Urisora wo se brao khe tong ou. Bini bosi khe ba le bosi 28, akhe mma ni mmung khe Ratirung Reang hing yagphi ou. Bung khe lai thanngnai nokha sa 29ma nching yo nouh wo ni baihkhouh ye thanngmo. Himba tini krung ye pho no nouh wo souhphai ya kho ong ye tong ou. Are ong baoh ye bung khe being deisih khau mangkhau ong ye, nungcha ong ye, addict patma abo jama pho no mungha ong ya. Bung khe brouh ksungja se. Akhe bsaoh thui kai ya ongmo ni tate wo se bung samo ha, brouh nuh khe kri yo, kri yo tma ong ou khe bodei khe samo ha ong ou hing ye sa ou. Are ong baoh ye bung bro tong bro chá tini krung ye mungha pho taijo mai ya ong ye tong ou. Are ong baoh ye bo Bru News YouTube channel ni through dei khe nrao no sakhouh ye sirimchumo khe bo se. Bung bro tong bro chá je nuhnai sinai tong mi sing khe, uaingsouh ye boro tola wo ri ye toimo contact number wo nrao call khe ye, bo hamkho le ro se tong ou hing ye jora pho nrao sa ye ri mai sing khe, bini mma-mpha le taoh wo uanamo bai khe se tong ou. Tini yo bung le tma ong tha, tma souh tha, kaham de ong ha, hamya de ong ha, maha pho taoh wo jora wo khupor mai ya ong ye tong baoh ye. Judi se nrao nuhnai sinai tong ha sing khe boro wo contact number tong ou, bo contact number wo nrao phone khe ye siri mai ou. Khe judi se abo contact number rimo wo call hah ya tma tma ongphi sinang pho, tini brao tongmo khe ba le Urisora wo tong baoh ye, nrao rom ye tibi ye Urisora wo tibi phai mai ha sing khe bung no sningnai gbangma sei, aro Urisora wo souhphai khe bini mma-mpha tongmo zaga wo nouh wo tuinang ye ri nai. Are ong mi, nrao khaukchui khaukpeih, kosto sasti mai ye khaukchui khaukpeih khemo ni dam seing pho, nouh brouh rao juga ye toing ou, khakchang seing ri naima ni hing ye je rom ye tibi mainai no le 10,000 risao nai hing ye mma-mpha bodei khe yachaoh ye toing ou. Are ong mi, uaingsouh ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu ya boide si ye tongnai rao no sirimchumo khe bo se. Kanchanpur sub division ni bsing yo se bung le tongnai hing ye ma choung ou, are ong baoh ye uaingsouh ye bung bro tong bro chá, je bung no sinai bai bung no nuhnai le tong ha sing khe, uaingsouh ye nrao romsoih khe ye tuiphi mai ya ongphi nang pho, boro wo contact number wo tongmo ma wo call ye khe nai hing ye nrao joto no call ye siri nai, information ri nai hing ye nrao joto no ma siri phi ou. Akhe judi se call hah ya nang sing khebu nrao ni je rom tibi ye nouh wo degai phai mai khebu, nrao ni sahka wo khakchang se hing ye 10,000 saisi chi juga ye tongmo tong ou. Are ong baoh ye joto bahaing thanng ha, mthui thanng ha ongmo dei, je mainai rao le uaingsouh ye khupor rilai rilai khe ye siri phai mai ha sing khe hamnai hing ye nrao joto no siri ye request ma khe phi jam se ha, khakchang ha.